איז נעכטן די שיעור האט זיך נישט recorded, ס'מוז נישט זיין יודי'ס fault, ס'מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין, אבער על כל פנים, גיי מ'דארף געבן אביסל מער א recap, און מיילעך איז נישט דא געווען, so מיט ניין נעכטן נעכטן ניין נעכטן ביסט נישט געווען, יעדער מעג וויסן ביסט נישט געווען. okay, נישט געווען דארפסט נישט געבן קיין recap יעצט, זאל ער קומען. ניין ניין ניין, עס איז נישט אמת, ווייל סוף כל סוף מען דארף, מען מעג פארפעלן אמאל, די פראבלעם איז אונזער פראבלעם, נישט אונזער, געוויסע פון אונזערע חברה'ס פראבלעם אז מען האט נישט געקענט הערן. על כל פנים איז די זאך אזוי, לעצטע מאל מען האט, לעצטע מאל מען האט געזען איז געווען די מעשה פון שאול גייט צו די אשת בעלת אוב. שאול גייט צו דער פרוי און זי זאגט אים דארט, זי ברענגט אראפ שמואל, און נעכטן האבן מיר אביסל צוריק געגאנגען צו דעם, אויב אביסל אדורך גערעדט די שיטות ראשונים און די גאונים אין דעם, צו ס'איז טאקע געווען, צו ס'איז געווען א שטיק, צו ס'איז געווען א נביאה. איינער וואס וויל אביסל מער שלימות אויף די ענין זאל קוקן אין רדק אויפן פלאץ, ס'איז דא א גרויסע אריכות אויף דעם. און אין די רמב ם פרק י א פון הלכות עובד כוכבים. על כל פנים איז למעשה די פרוי זאגט דארט פאר שאול, שמואל זאגט פאר שאול אז דו גייסט שטארבן. למעשה די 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 focus פון די נביא גייט אוועק פון שאול, שאול בעצם ווי אונז האבן געענדיגט גייט צו די מלחמה, וויסענדיג ער גייט שטארבן, ער גייט מיט א גבורה, מיט די קאפ אין הייך, און למעשה די focus גייט אויף דוד יעצט, דוד גייט fight ן פאר אכיש, מען האט געזען אז אכיש האט אים אויפגענומען אלס א bodyguard, דוד גייט fight ן פאר אים, די אלע פלישתים זעען אין די מלחמה אז אכיש קומט מיט דוד, זאגן זיי ווער איז דאס, זאגט ער דאס איז מיין bodyguard, שוין מיך א שטיק צייט, איך trust אים, זיי trust ן אים נישט, און פשטות ווי אונז האבן געשמועסט נעכטן דוד'ס פלאן איז געווען לכאורה צו נעמען advantage פון זיין situation אלס אין די פלישתים דארט צו קענען טון וואס ער דארף טון אזוי ווי ער האט געטון ביז יעצט, אזוי ווי ביז יעצט איז ער אין די פלישתים ער וואוינט אונטער די חסות פון די פלישתים און ער הרג'עט אלע כלל ישראל שונאים און ער נוצט די קאווער ער נוצט די פלישתים אלס א קאווער, ס'איז זייער מסתבר צו זאגן אז דוד וואלט געטון די זעלבע זאך ביי די מלחמה אויכעט, וועגן דעם וויל דוד אזוי שטארק fight ן די מלחמה. למעשה אויך. די אנדערע חברה אבער אויך זענען against ניין. זיי האבן זיך געהארגעט אליינס he went on his own מיט נאך ער האט געהאט זיין זיין 600 חברה. יא. זיינע אידן זענען געקומען מיט אים. זיינע אידן זענען געגאנגען מיט אים. זיי האבן געוואוינט אין ציקלאג. יא. אכיש האט זיי געגעבן א שטעטעלע ציקלאג. זיי האבן גענוצט די opportunity צו הרג'נען די עמלקים, און צו הרג'נען די גשורי, און נאך אפאר חברה דארט וואס האבן נישט געטון קיין גרויסע טובות פאר כלל ישראל. און דוד האט געזאגט פאר אכיש אז ער הרג'עט יהודה. על כל פנים איז איז דאס איז לכאורה פארוואס דוד האט געוואלט זיין אין די מלחמה, ווייל קען זיין ער וואלט געקענט, meaning ס'וואלט געקענט טוישן די גאנצע dynamic פון די מלחמה, אויב אויב די די פלישתים זענען sandwiched אינצווישן צוויי armies, בפרט אז דוד קען מאכן א מעשה אויף אכיש, ער מאכט אינמיטן די נאכט, ער ווייסט דאך וויאזוי מ'מאכט אינמיטן די נאכט, יא, איז אויב איז איז דעמאלטס קען קען ער טאקע געווינען די מלחמה. למעשה, דוד האט נישט געהאט די opportunity דאס צו טון, ווייל אכיש האט אים אהיימגעשיקט. ער קומט אהיים ער discover ט אז די גאנץ ציקלאג אלע פרויען אלע ווייבער און קינדער קיינער נישט דארט און ס'ווערט תשעה באב דארט די עולם וויינט ס'איז בכיות נוראות און זיי האבן מדגיש געווען מער אז די חברה וואס מ'האנדלט דא פון דוד המלך'ס core עולם זענען פארביטערטע מענטשן אזוי געשטאנען גלייך אנהייב אז די מענטשן וואס האבן זיי האבן זיך צוגעקלעבט צו אים זענען געווען פארביטערטע מענטשן זיי שטייט אין די פסוקים זיי האבן געוואלט פארשטיינערן דוד ווען זיי האבן געזען זייער ווייבער און קינדער זענען נישט דארט האבן זיי געוואלט פארשטיינערן דוד און זיי אלע האבן געוויינט ס'איז געווען געפערליך. דוד למעשה האט גארנישט געהאט דעמאלטס, דוד, ויתחזק דוד בה' אלוקיו, דוד האט זיך מחזק געווען אין די אייבערשטער, די איינציגע זאך וואס ער האט נאך געהאט, און און ער האט געזאגט פאר די עולם, מען גייט גיין, מען גייט זיי גיין זוכן. זיי גייען, און זיי טרעפן א נער עמלקי, א נער א א abandoned מענטש אויף די וועג, זיי געבן אים צו עסן צו טרינקען, זיי געבן ממש מחיה נפשות דארט, זיי פרעגן אים וואס די מעשה איז, ער זאגט דריי טעג און דריי נעכט איך גיי שטארבן פאר הונגער, מען האט מיך דא, איך בין קומען פון די עמלקים, די עמלקים, איך בין א עבד, איך בין א מצרי, עבד פאר עמלקי, זיי האבן מיך abandoned, סתם פון דעם אליין איז מורא'דיג מבהיל על הרעיון די contrast צווישן דוד און עמלקים. די עמלקים האבן געהאט דא א מענטש וואס איז קראנק, איז איז disposable, סוף כל סוף זיי האבן נישט צו טון מיט אים, איז א קראנקע עבד, מען האט אים געווארפן אויף די side פון די road. דוד דוד'ס חברה, פארביטערטע מענטשן ווי זיי זענען טאקע געווען, און זיי האבן, זיי זענען, זיי זענען דאך פארביטערט לרוב, יא? זיי ווייבער און קינדער און דאס, זיי זענען סתם אזוי פארביטערט. זיי זעען א מענטש אויף די road, זיי ווייסן נישט אז ער איז א asset, זיי ווייסן נישט. דאס האבן זיי חושש געווען אז אפשר איז ער א עסקן. לאו דווקא. זיי זעען א מענטש, האט מען אים געגעבן, וואס מען דארף מען אים געבן מחיה זיין. זיי ווייסן נישט וואס די מעשה מיט אים איז. לערנען אנדערש פשט אין פסוק. פארוואס? וואס שטייט דא אין די פסוק? מען האט געזוכט יעדע bit of information האט מען געדארפט האבן. גערעכט! so אז מען זעט א מענטש ליגן אפשר ווייסט ער עפעס. קודם לאמיר זען וואס ער ווייסט. נאכאמאל, איך הער, אבער איך מיין אז ס'איז דא אין דעם אויך אזא אזא פערספעקטיוו וואס מ'קען, אזא contrast וואס מ'קען דא פארשטיין. על כל פנים, איז ער פארציילט אז די עמלקים זענען געקומען און זיי האבן אנגעמאכט די חורבן, זיי האבן געקידנעפט די גאנצע עולם. דוד גייט, 400, זיין core 400 חברה זענען מיטגעגאנגען מיט אים, די אנדערע 200 חברה זענען געבליבן, זיי האבן נישט געהאט קיין כח, און מען האט צוריק, מען האט געהארגעט אלע עמלקים, 24 שעה האבן זיי געפייט, מען האט געהארגעט אלע עמלקים, און זיי האבן צוריק געברענגט אלע ווייבער און קינדער, דוד המלך צוויי ווייבער מיט יעדעמס ווייבער און קינדער, מיט א bunch פון spoil, א bunch פון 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 שלל, יא דו קענסט דיך פארשטעלן, ס'איז די שלל פון ציקלאג, פון גאנץ ארץ פלשתים, ארץ יהודה, ס'איז די אלע שלל פון די גאנצע געגנט, וואס די, און מסתם די עמלקים'ס original פארמעגן אויכעט, יא, זיי האבן בכלל, זיי האבן דא געהאט א tremendous amount פון שלל, און דארט איז געווארן א fight צווישן די 400 מענטשן מיט די 200 מענטשן, און למעשה דוד האט אוועקגעשטעלט אז ס'איז נישט אונזערס, די אייבערשטער האט עס אונז געגעבן, און בקיצור דאס איז מער ווייניגער די מעשה. און יעצט גייט מען צוריק צו שאול. וואס איז אינטערסאנט אין די גיין פון איין מעשה צום צווייטן איז צו פארשטיין אז בשעת וואס שאול fight זיין לעצטע מלחמה אויף די battlefield, און מ'וועט זען וויאזוי שאול איז געשטארבן צום סוף, און דאס מ'וועט צוריקקומען צו דעם, איז דוד בשעת מעשה איז די momentum פון די מלוכה איז איז אויף א געוואלדיגע speed, ווייל למעשה דוד האט יעצט די opportunity אז די פלישתים זענען distracted, ער ער הרג'עט די עמלקים וואס דאס איז סתם א וויכטיגע זאך פאר מלך ישראל צו האבן אויף זיין resume, איז צו הרג'נען די עמלקים, סיי ער הרג'עט די עמלקים, סיי ער ברענגט א גרויסע ישועה פאר זיינע מענטשן, סיי און נישט נאר דעם, מען קען אויך זען זיין עצם מהלך, ווי אזוי deal ט דוד, ווי אזוי deal ט דוד מיט א crisis, דוד האט א ריזיגע crisis יעצט, יא מען האט אים געקידנעפט די גאנצע עולם, און דוד, און זיינע אייגענע מענטשן, ויתחזק דוד בהשם אלוקיו. דוד deal ט מיט א crisis אויף א מורא'דיגע, אויף א מורא'דיגע העכערע אופן, און בעצם דוד deal ט מיט אלעס אויף די אופן, די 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 וועג ווי דוד deal ט מיט יעדע זאך אין די וועלט איז, קוה אל השם חזק ויאמץ לבך וקוה אל השם, דאס איז עס, מיט נבל איז אזוי, מיט שאול איז אזוי, ער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן. דאס איז בעצם די הנהגה פון דוד און עס קומט מורא'דיג שטארק ארויס אין די מעשה. איז די די אלע און און למ און נישט דוד יעצט האט די אלע שלל שיקט ער עס ארום אין גאנצע ארץ יהודה וואס זיי ער בעצם די מלך וואס די דאס איז שוין דאס איז שוין עס איז שוין עס הייבט זיך שוין אן זיין מלוכה ער ער טיילט שוין שלל השם פאר גאנצע ארץ יהודה דאס איז שוין, און יעצט די זעלבע צייט וואס דאס געשעט און ווען דאס גייט פאר, און דוד געווינט א מלחמה, און דוד די אורים ותומים ענטפערט אים אז ער גייט געווינען, און די זעלבע נבואה וואס שאול האט נישט באקומען און שאול האט געדארפט גיין צו די אויב, און און שאול שטארבט, דאס אלעס די contrast איז בשעת שאול זינקט אונטער, שיינט דוד ארויף. דאס איז בעצם די background פון וואו מען גייט יעצט אנהייבן פרק ל"א. פלשתים מלחמה בישראל. פלשתים זענען לוחם מיט כלל ישראל וינוסו אנשי ישראל, פרק ל"א. וינוסו אנשי ישראל מפני פלשתים ויפלו חללים בהר גלבוע, און זענען געפאלן בהר גלבוע, און זענען געפאלן נעבעך כלל ישראל. וידבקו פלשתים את שאול ואת בניו, די פלשתים זענען אנגעקומען צו שאול און זיינע קינדער, ויכו פלשתים את יונתן, זיי האבן געהארגעט יונתן ואת עמינדב ואת מלכישוע בני שאול, זיי האבן געהארגעט שאול'ס דריי זין. ותכבד המלחמה אל שאול, שאול איז געווען אביסל מער protected, זעהט זיך אויס געווען נאך אפאר שורות פון סאלדאטן, און למעשה אנגעקומען ביז אים וימצאוהו המורים המורים אנשים בקשת, די די archers, די archers האבן אים געטראפן, זיי האבן אים located, זיי האבן אים געספאט, ויחל מאוד מהמורים, און ער האט מורא'דיג מורא'דיג איז קראנק געווארן, ער האט געציטערט פון די פון די archers ווייל ער האט געזען אז ער איז exposed און ער האט פארשטאנען וואס קומט זיין וועג. ויאמר שאול לנושא כליו, שאול האט געזאגט פאר זיין נושא כלים, דאס איז דער מענטש וואס גייט אייביג מיט מיט אים און ער האלט זיין זיינע זאכן, זיין זיין צו עס איז די חיצים וואס ער האלט, צו whatever עס איז, שלוף חרבך ודוקרני בה, נעם ארויס דיין שווערד און הרגע מיך. פארוואס? פן יבואו הערלים האלה, ווייל די ערלים, די פלישתים גייען קומען, ודקרוני, זיי גייען מיך זיי גייען מיך הרג'נען, זיי גייען מיך שטעכן, אבער זיי גייען מיך נישט נאר הרג'נען, ויתעלל בי. און זיי גייען, עס גייט נישט טויגן. ער האט פארשטאנען אז די פלישתים גייען אים הרג'נען איז א given, it's a matter of time. ער זעט זיי, זיי קומען, זיי זענען דא, זאגט ער, אויב זיי האבן מיך לעבעדיגערהייט, גייט ער נישט האבן קיין peaceful death. איז ער, ס'גייט זיין ביטער. especially פאר שאול'ס history מיט די פלישתים און די מלחמות וואס ער האט געפייט קעגן די פלישתים, זיי האבן אים אסאך anger אויף שאול. זאגט ער, ממילא נעם די הרג'ע מיך, איך וויל האבן א peaceful death. אבער למעשה לא יובל נושא כליו כי ירא מאוד, א מבהיל'דיגע זאך, ער האט נישט געוואלט ווייל ער האט מורא, פון וועם האט ער מורא? די אייבערשטער. ער קען נישט. משיח השם, ער קען נישט, ער קען עס נישט, ער קען זיך נישט ברענגען, אפילו עס איז א טובה פאר זיין מלך, עס איז א טובה, ער בעט זיך ביי אים. ויקח שאול את החרב ויפול עליה, שאול האט אליין גענומען א חרב און האט זיך ארויפגעווארפן אויף די חרב. און דאס איז בעצם א ס'איז א, סוף כל סוף ס'איז א מעשה גבורה, ס'איז א מצד שאול, ווייל ער ווייסט אז זיין סוף קומט, ער גייט זיך נישט לאזן אריינפאלן ביי די פלישתים אין די הענט אריין, און זיך לאזן מאכן צו שפאט, און בעצם, דארפסט פארשטיין, אויב זיי האבן שאול לעבעדיגערהייט, און זיי גייען טון מיט אים, און זיי גייען אים הרג'נען, איז דאך א מעשה השפלה שאין כדוגמתו נישט נאר פאר אים, פאר כלל ישראל, פאר כלל ישראל, פאר די אייבערשטער, פאר אלעס. מיט דעם וואס ער ווארפט זיך שאול למעשה סוף כל סוף, אלעס וואס ער איז נישט געווען בחייו, איז ער געווען, זיין זיין שטארבן איז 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 א, זיין שטארבן איז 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 מלכות'דיג, אויב מען קען עס אזוי אנרופן. הלכה'דיג מעג מען עס טון אזא זאך? לאז דאס אין א זייט א מינוט. זיין שטארבן איז אויף א מורא'דיגע א מורא'דיגע אופן, ער גייט צו זיין טויט, ער ווייסט ער גייט שטארבן, ער זאגט נישט פאר כלל ישראל גארנישט, ער גייט, ער פייט די מלחמה, ער איז דארט מיט זיינע מענטשן, ער שטארבט מיט כלל ישראל, ער ער גייט מיט כלל ישראל און ער שטארבט מיט כלל ישראל, און ער complain ט נישט, ער גייט מיט די קאפ אין די הייעך, און און ער ווייסט אז ער און ער ווארפט זיך ארויף אויף א שווערד, ער commit suicide. צו ער מעג? יא ער האט געמעגט, ווייל ווייל ער האט געוואוסט ער גייט שטארבן anyway. און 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 ס'איז דא אזא זאך, ס'איז נישט די איינציגסטע מענטש וואס האט committed suicide אין תנך, באלד געבן א חידוש, ס'דא פיר מענטשן וואס האבן committed suicide אין תנך, אלע פיר מיט אנדערע פון די ד' מיתות בית דין. איינער קען עס אויספיגערן, קומט א הונדערטער. next. וירא, נאך איינער, נאך איינס ווייסטו זיכער. שאול איז בסייף מיט א שווערד, יא, סקילה שריפה הרג קעניג, יא? שאול איז הרג, יא? זיי האבן זיך נישט געהארגעט, זיי זענען נישט געשטארבן. ווייטער. וירא נושא כליו כי מת שאול, די נושא כליו האט געזען אז שאול איז געשטארבן, ויפול גם הוא על חרבו וימת עמו און ער איז געשטארבן מיט אים. ס'איז אויך א מורא'דיגע זאך. קיצור, ער האט געזען די מצב איז ער מיט געשטארבן מיט אים. וימת שאול ושלושת בניו ונושא כליו וגם כל האנשים ביום ההוא יחדיו, זענען אלע געשטארבן צוזאמען. ניין ניין ניין, ער האט גענומען זיין מעסער, ער האט נישט גענומען שאול'ס מעסער. שאול איז געווען אריינגעשטעקט די מעסער אין אים. שאול איז געשטארבן, מ'וועט באלד זען, די מעשה האט זיך נאכנישט געענדיגט דא. על כל פנים, ויראו אנשי ישראל אשר בעבר העמק ואשר בעבר הירדן כי נסו אנשי ישראל וכי מתו שאול ובניו, די אידן פון ארום און ארום האבן געזען וואס דא איז געשען, ויעזבו את הערים וינוסו באו פלשתים וישבו בהן, די אידן זענען ארויסגעלאפן פון די שטעט און די פלשתים האבן אלעס איבערגענומען, עס איז געווען א terrible disaster די מלחמה, און בעצם א perfect ending פאר שאול'ס מלוכה, שאול'ס מלוכה איז אזוי confusing. לאמיר ענדיגן, נישט קלאר ווי לאנג, לאמיר ענדיגן די פרק, לאמיר זען נאכדעם. ויהי ממחרת ויבואו פלשתים לפשט את החללים, די פלשתים זענען געקומען צו, דו ווייסט נאכדעם האבן זיי אויסגעטוען אלע חברה און גענומען אלע ווערדפולע זאכן, אלע אלע כלי זין און דאס, וימצאו את שאול ואת שלושת בניו נופלים על הגלבוע, זיי האבן געטראפן שאול מיט זיינע דריי קינדער, ויכרתו את ראשו, זיי האבן אפגעשניטן זיין קאפ, ויפשיטו את כליו, וישלחו בארץ פלשתים, זיי האבן ארומגעשיקט זיינע קליידער מיט זיין געווער, לבשר בית עצביהם אין די בית עבודה זרה ואת העם צו זאגן פאר די פאלק וואס וואסערע נצחון זיי האבן געהאט, וישימו את כליו בית עשתרות, זיי האבן געלייגט זיינע כלים אין די טעמפל דארט, ואת גויתו תקעו בחומת בית שן, און זיין זיין גוף האבן זיי אריין גענאגלט אין די חומה פון בית שן. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד, את אשר עשו פלשתים לשאול, יושבי יבש גלעד, זיי זענען די מענטשן, זיי האבן געהערט וועגן אים, וועגן דעם, די יושבי יבש גלעד האבן געהערט וואס איז דא געשען צו שאול. ויקימו כל איש חיל וילכו כל הלילה זענען געגאנגען א גאנצע נאכט, ויקחו את גבעת שאול, יא ס'איז א ריזיגע מסירות נפש, זיי זענען געגאנגען בעצם מלחמה האלטן פאר שאול'ס. ווער זענען נאך געווען די יושבי? אונז גייען מיר שוין זען א מינוט. יא. ויקימו כל איש חיל וילכו כל הלילה ויקחו את גבעת שאול ואת גבעת בניו ממלחמת בית שאן ויבואו יבשה וישרפו אותה שם זיי האבן עס דארט פארברענט. ויקחו את עצמותיהם ויקברו תחת האשל ביבשה ויצומו שבעת ימים זיי האבן געפאסט זיבן טעג. יבש גלעד אויב עטס געדענקט איז געווען די ערשטע מלחמה וואס שאול האט געפירט. מען קען אפילו זאגן ס'איז געווען די peak פון שאול'ס גאנצע מלוכה. ס'איז געווען די ערשטע מלחמה וואס ער האט געהאט. שאול איז גלייך נאך כלל ישראל האט אים אויפגענומען אלס קעניג, די עולם איז נאכנישט געווען אינגאנצן זיכער. נחש דארטן? נאך קעגן נחש העמוני, און שאול איז געקומען און האט צעריסן די בקר אויף 12 שטיקלעך, און געזאגט דער וואס וועט נישט קומען, און ער איז געגאנגען אין יבש גלעד, און זיי האבן שוין דעמאלטס שוין געשמועסט יבש גלעד האט נישט געהאלטן מיט זיי העלפן אפילו, און למעשה ס'ענדיגט זיך די די מעגל ענדיגט זיך דא, למעשה סוף כל סוף ווען זיי זענען געווען, איז א מורא'דיגע זאך, דאס זאג איך, די פרק שאול'ס מלוכה קומט ארויס בעצם מורא'דיג שטארק אין זיין שטארבן, ווייל ס'ברענגט ארויס די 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 mixed reviews בעצם אויף זיין מלוכה, שאול'ס מלוכה איז א מלוכה פון extremes, שאול אלס א מענטש איז א מענטש פון extremes, האט ריזיגע virtues, ער איז א עניו, ער איז א נחבא אל הכלים, ער זוכט נישט קיין כבוד, ער care ט נישט וועגן די מלוכה, ער האט מעלות וואס, וואס, נישט נאר דעם, look at this המלוכה, זאכן וואס זיי האבן גערעדט וואס איז א חידוש אין שאול'ס מלוכה וואס איז נישט געווען ביי קיינעם, אויף ריזיגע, מצד שני, אלע זיינע מעלות זענען געווארן חסרונות. דאס אז ער איז נישט געווען קיין, דאס האט נישט געהא, אז ער איז געווען א נחבא אל הכלים, ווען ער האט געהאט א רוח רעה, דאס trans, דאס translate ed אין א געוויסע נישט זיכערקייט, אין א געוויסע פאראנויע, און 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 אז יעדער זוכט אים אונטערצוהאקן ווייל ער איז נישט גוט גענוג, און ווייל יענער איז בעסער, און meaning אלע זיינע מעלות זענען אויך געווען חסרונות אין געוויסע אופנים. און און דאס איז די די confusion וואס דו האסט דא אין די פרק איז מצד אחד, שטארבט ער ווי א גיבור, ער שטארבט ווי א מלך מיט זיינע מענטשן, און ער לאזט זיי נישט אפ, און און די virtuous suicide וואס איז דא דא, און ס'קומט אויס ווי אויף א מורא'דיגע גדלות'דיגע אופן, מצד שני, זיין זיין ער איז בעצם געווארן מלך צו fight ן קעגן די פלישתים, און זיין שטארבן איז אז די אז די פלישתים האבן געוואוינט ביי שאול'ס שטארבן אין מער שטעט, אידישע שטעט ווי זיי האבן געוואוינט פאר ער איז געווארן קעניג. און ממילא אין א certain sense האט ער גארנישט אויפגעטון אין די regard, meaning ער האט געוואנען אביסל פארלוירן אביסל, אבער at the end האט ער פארלוירן בגדול. און מצד שני יבש גלעד די זאך וואס ער האט יא געהאט, למעשה they pulled through און זיי האבן אים געגעבן זיין פלאץ, ווייל ער האט זיי געראטעוועט, יא, זיי האבן דאך נאר געלעבט בזכותו. און ס'איז נישט בחינם אז מען ענדיגט מיט דעם, יא, ער ענדיגט מיט דעם אז סוף כל סוף מיט אלע דאס איז די קהילה אין כלל ישראל האט שאול געראטעוועט single handedly. איז דאס איז דער confusion, על כל פנים אויב מען דארף צוריקקוקן אויף די מלכות פון שאול, ס'איז די מלכות, יעצט אז מען האלט דא, די מלכות פון שאול איז מצד אחד, אונז ווייסט מיר נישט אויב איינער אנדערש וואלט עס געקענט טון. meaning שאול האט געהאט א געוויסע הנהגה פון לכד את המלוכה, ער האט אויפגעשטעלט, ער האט געבויט infrastructure, ער האט צוזאמגענומען כלל ישראל זאלן identify ען אלס איין פאלק, ער האט געפאדערט פון זיי זאלן זיין איין פאלק, ער האט אין די רעספעקט פון פון יראת שמים האט ער געהארגעט די עבודה זרה, ער האט געהארגעט די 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 אויבי ידעוני, ער האט לוחם געווען, ער האט זיכער אויפגעטון אין די רעספעקט. אלס א מענטש איז ער געווען, ער איז געווען א מורא'דיגער מענטש. ער איז געווען, אזוי ווי מ'האט גערעדט, ער איז געווען א עניו, און ער איז נישט געווען, ער איז געווען א מענטש וואס מ'האט געקענט איבעררעדן. מצד שני, אלע זיינע מעלות, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ווען ער האט געהאט זיין רוח רעה, איז אלע זיינע מעלות זענען געווארן זיינע גרעסטע חסרונות, און דאס האט אים בעצם אונטערגעברענגט. לאמיר גיין ווייטער. איז דא עפעס א קבר פון שאול אין יבשה? שאול המלך אין יבש גלעד, איז דא א קבר פון שאול אפשר אין חברון? ווי איז ער? ניין חברון דארף ער זיכער נישט זיין ניין איך רעד נישט וואו ער איז, ס'איז דא א קבר פון שאול? איך ווייס נישט. יבש גלעד איז Jordan. so זיי יא זיי האבן אים צוריק באקומען די יבש גלעד וואס זיי האבן געגאנגען זיי האבן געגאנגען זיי האבן עס צוריק גענומען און זיי האבן אים פארברענט זיי האבן אים פארברענט ווייל זעט זיך אויס ס'איז שוין געווען ווערעמיג ניין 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 זיינע ביינער האט מען באערדיגט זיינע ביינער האט מען באערדיגט די גוף האט מען פארברענט און דאס איז געווען א געוויסע כבוד ס'קען זיין אז מלכים פלעגט מען פארברענען ס'איז ס'שטייט וישרפו אותם שם און ס'קען זיין ס'איז דא אזא זאך אז מ'האט פארברענט די הלכה איז אז א קעניג פארברענט מען זיינע כלים. קיין איין אנדערע קעניג זאל עס נישט נוצן. איז דא וואס ווילן זאגן אז דאס מיינט די פארברענען, מען האט נישט אים פארברענט, מען האט פארברענט זיינע כלים, שטייט נישט דא זיי האבן גענומען זיינע כלים. ס'איז ס'איז מסתבר מער אז זיי האבן אים פארברענט, און און די ביינער. זיי האבן מורא געהאט אז די פלישתים וועלן צוריק גנב'ענען אויב זיי נישט פארברענען. קענען זיי גנב'ענען זיינע ביינער. okay, איז למעשה איז דאס איז די יא, און זיי האבן צוריק גענומען און זיי האבן אים באערדיגט און זיי האבן געפאסט זיבן טעג, אין גאנץ תנך איז נישטא קיין תענית פון זיבן טעג לאנג, אין כזה דבר, ס'איז די לענגסטע תענית וואס מענטשן האבן גוזר געווען אויף זיך אין תנך, און דאס ברענגט ארויס ווי שטארק די אבילות אויף שאול איז געווען און ווי שטארק די חורבן וואס די פלישתים האבן געברענגט איז געווען. מיר גייען ווייטער? יא יא. פיין. ויהי אחרי מות שאול, ודוד שב מהכות את עמלק וישב דוד בצקלג ימים שניים. איז דוד איז צוויי טעג אין ציקלאג, און דאס שטייט דוד האט יעצט געוואנען א victorious, די קאנטראסט איז מבהיל. דוד קומט צוריק victorious מיט שלל, מיט מיט די ווייבער און די קינדער, מיט די כהן, דוד איז בגובה. און אין יענע זעלבע צייט האבן מיר געשמועסט איז שאול suffer ט די נפילה. ויהי ביום השלישי, ניין דוד ווייסט גארנישט, דוד גייט יעצט אויסגעפינען. ויהי ביום השלישי והנה איש בא מן המחנה, מעם שאול, איינער קומט פון די קעמפ, ובגדיו קרועים, ואדמה על ראשו, די קלייד איז אים צעריסן, ער זעט אויס ווי ער לויפט, ער קומט פון א פון א war zone, ויהי בבואו אל דוד ויפל ארצה וישתחו, ער פאלט אראפ ער בוקט זיך. ויאמר לו דוד אימת תבוא, ווי קומסטו פון? ויאמר אליו ממחנה ישראל נמלטתי. איך האב זיך ארויסגע'גנב'עט פון, איך האב זיך ארויסגעראטעוועט פון די מחנה ישראל, פון די אידישע קעמפ. ויאמר אליו דוד מה היה הדבר הגד נא לי, וואס איז געשען? ויאמר אשר נסו העם מן המלחמה, די עולם איז אנטלאפן. וגם הרבה נפל מן העם, אסאך פון די עולם איז געפאלן. וימותו גם שאול, וימותו זיי זענען געשטארבן, וגם שאול ויונתן בנו מתו, און שאול און יונתן זענען אויך געשטארבן. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, איך ידעת. דווקא געזאגט יונתן וועגן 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 ניין, יונתן איז געווען די heir to the throne, ס'מוז נישט זיין וועגן דוד'ס relationship מיט יונתן. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, איך ידעת כי מת שאול ויונתן בנו, ווי ווייסטו? basically, איינער האט דיך געזאגט, אדער דו האסט געזען אליין, וויאזוי ווייסטו? דוד האט געוואלט זיכער מאכן אז עס איז נישט סתם א rumor. ויאמר הנער המגיד לו, יעצט דארפסט פארשטיין, דוד ווייסט נישט פון די גאנצע מעשה פון שאול מיט די בטלנות אויב אז דאס גייט יעצט געשען. so ס'איז אונז ווייסט מיר שוין, אונז זעמיר נישט אזוי shocked. דוד בעצם האט אים געזען צוויי וואכן צוריק, כ'ווייס נישט צוויי וואכן צוריק, א יאר צוריק, וואס איז א חילוק? ויאמר דוד אל הנער המגיד לו, איך ידעת כי מת שאול ויונתן בנו, ויאמר הנער המגיד לו, נקרא נקראתי בהר גלבוע, איך בין פונקט געווען אין הר גלבוע. והנה שאול נשען על חניתו, איך זע שאול איז אנגעליינט לכאורה נישט אנגעליינט אין א sense פון אנגעליינט אזוי, ס'איז אנגעליינט אין די בויך, ער ווערט זיך געשטאכן, שאול איז אנגעליינט אין זיין חנית, basically שאול דאס איז, ער גיבט דיך די picture דא נאכדעם וואס שאול איז אראפגעפאלן אויף זיין שווערד. יעצט אונז האמיר דארט געזען די מעשה שאול איז געשטארבן, ער גיבט דיך אנדערע די אנדערע זייט פון די מעשה, זעט זיך אויס יעדער האט געמיינט ער איז געשטארבן, און including די נביא האט געמיינט, די נביא פארציילט נאר יענע מעשה, אבער ער זאגט אז איך זעה שאול נישט נאך אין איז והנה הרכב בעלי פרשים נדבקו נאך די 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 סדר המלחמה אמאל איז געווען און היינט בעצם איז אויך אזוי אז ערשט איז דא די archers יא איז דא די די איז דא קודם איז דא די archers און נאך די archers טוען זייער ארבעט קומט אריין די infantry יא ערשט זיי קלערן אויף די זאך און נאכדעם קומט די עולם אריין. און לכאורה דאס איז געשען, ערשט זענען די מורים בחיצים זיי האבן באפאלן שאול מיט די מחנה, נאכדעם רוב פון די עולם איז שוין געשטארבן איז אריין געקומען די cavalry די infantry, איז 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 געקומען דא די, און דאס זאגט ער, ער האט געזען די רכב מיט די בעלי הפרשים מיט די בקי, ווען ער איז געקומען דאס שוין נאכדעם, נאכדעם וואס שאול איז געפאלן אויף די חנית, זעט ער אז די רכב מיט די בעלי הפרשים זענען אנגעקומען, און ויפן אחריו ויקרני, און און שאול קוקט צוריק און ער זעט מיך. און ער זאגט ויראני ויקרא אלי ויאמר הנני, איך זאג יא, ויאמר לי מי אתה, ווער ביסטו? לכאורה האט ער געוואלט זיכער מאכן ער איז נישט קיין פלישתי, ואומר אליו עמלקי אנכי, איך בין עמלקי, ויאמר אלי עמוד נא עלי ומותתני, זיי אזוי גוט, הרגע מיך. כי אחזני השבץ, basically ער האט פיבער, איך בין קראנק געווארן. כי כל עוד נפשי בי, ווילאנג איך לעב נאך, basically הרג'ע מיך נאך ווילאנג איך לעב נאך, ווילאנג איך בין conscious. ואעמוד עליו והמיתתהו און איך האב אים געהארגעט. כי ידעתי כי לא יחיה אחר נכפה לו, איך האב געוואוסט ער גייט שוין נישט לעבן, ס'איז געווען obvious ער גייט שוין נישט לעבן, נאר איך האב געטון א טובה, I ended his suffering. ואקח הנזר אשר על ראשו, איך האב גענומען זיין קרוין, ואת צדו אשר על זרועו, און די, און אזא, דאס וואס זיי פלעגן האבן, די, אזא גרויסע שיינע bracelet, ואביאם אל אדוני הנה איך האב עס דיר געברענגט. ויחזק דוד בבגדיו ויקרעם, דוד האט געריסן קריעה וגם כל האנשים אשר איתו ויספדו ויבכו ויבכו ויצומו עד הערב, זיי האבן געוויינט, זיי האבן מספיד געווען, עס איז א מורא'דיגע נקודה, ווייל דוד זאל וויינען, דוד איז דוד, אבער פשט איז דוד האט מחנך געווען זיין עולם, זעלבסטפארשטענדליך, א וואך צוריק האבן זיי אוועקגעלאפן פון דעם מענטש, שאול האט זיי אלע געוואלט הרג'נען, נישט נאר דוד, יא? שאול איז זיי נאכגעלאפן, שאול האט זיי געהארגעט, זיי האבן יעצט געלעבט ווי גנבים אויף די בערג, איך ווייס נישט וויפיל יאר, וועגן שאול. למעשה, דוד האט זיי מחנך געווען אויף א געוויסע אופן אז ער איז משיח השם, און עס איז כלל ישראל דאס, און די עולם האט דארט געוויינט און געפאסט און מספיד געווען, על שאול ועל יונתן בנו ועל עם השם ועל בית ישראל כי נפלו בחרב. אויף די אלע זאכן. און עס איז א מורא'דיגע נקודה. על כל פנים, דער נער. די די עמלקי דא איז ער לכאורה האט זיך געזעהן אלס איינער וואס גייט באקומען יעצט אסאך כבוד פארוואס ער ווייל ער האט בעצם ערשטענס ער האט געהארגעט דוד'ס שונא יא בעצם ער האט אים געברענגט די קרוין אויכעט meaning פון זיין פערספעקטיוו דארפסט אנקוקן פון זיין פערספעקטיוו ער איז מורא'דיג proud פון וואס ער האט געטון ער איז צו proud דאס איז די פראבלעם ער איז צו proud פון וואס ער האט געטון ווייל סוף כל סוף ער גייט יעצט נאטירליך געווינען points ביי דוד ווייל ער האט געהארגעט שאול, און at this point ווייסט יעדער איינער אז שאול וויל הארגענען דוד און דוד לויפט אוועק פון אים, און ער ברענגט אים די קרוין און ער איז מכיר זיין מלוכה, so ער איז דא געקומען דאס. ויאמר דוד אל הנער המגיד לו אימא זה אתה, זאג נאכאמאל ווי דו ביסט פון, איך האב נישט גענוג געהערט די ערשטע מאל, ווי קומסטו פון? ויאמר בן איש גר עמלק אנכי, מיין טאטע איז געווען א גר פון עמלק, א איד וואס איז געווארן א גר פון עמלק. ויאמר אליו דוד, איך לא יראת לשלוח ידך לשחת את משיח השם? ווי האסטו נישט מורא געהאט? ס'איז מורא'דיג ווייל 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 ער גיבט דיך די קאנטראסט די לשון פון יראת וואס ס'שטייט אז דער נער פון שאול האט יא מורא געהאט. פשט איז אז די עמלקי די די א איד טוט נישט אזא זאך. א איד וואלט נישט געקענט טון. דוד האט א געוויסע הנחה דא. עפעס א funny ווי קומסטו? ווי קומסטו? א איד קען נישט טון איך לא יראת לשלוח יד לשחת משיח השם, ווי האסטו נישט מורא געהאט? איי ער שטייט דארט האלב טויט, מען רעדט נישט פון מורא האבן פון אים, מען רעדט פון טשעפענען כלל ישראל'ס מלוכה, ווי האסטו נישט מורא געהאט צו טון אזא זאך? ויקרא דוד לאחד מן הנערים ויאמר גש פגע בו גיי הרג' אים, ויכהו וימת ויאמר אליו דוד, בשעת מען האט אים געהארגעט, דמך על ראשך, דו האסט אליין, דו ביסט שולדיג אין דיין אייגענע בלוט, איז אויף דיין אייגענע קאפ, כי פיך ענה בך לאמר אנכי מותתי את משיח השם, ווייל דו האסט אליין געזאגט אויף זיך, איך האב געהארגעט משיח השם, וועגן דעם וועסטו שטארבן. איז למעשה. ער האט אים געהארגעט ווייל ער האט עס געטון אדער ווייל ער איז געווען proud אז ער האט עס געטון? למעשה האט אים שאול האט אים שאול האט אים שאול געבעטן. למעשה האט אים שאול געבעטן, איז דא א געוויסע moral dilemma, וואס וואלט יענער געדארפט טון? איז למעשה זעהסט דער נער פון שאול האט נישט געהאט קיין ברירה. קיינער האט נישט געוואלט טוהן דאס. וואס ער האט געוואלט למעשה האט ער געטוהן שאול די גרעסטע טובה. און שאול האט אים געבעטן. איז ווי ווי. קען זיין ער האט אים געהארגעט ווייל ער האט זיך ווייל ער האט זיך געהאלטן גרויס מיט דעם. ער האט למעשה ער האט עס געדארפט טוהן. פשטות. נאר ס'קען זיין די תירוץ איז אזוי ווי די אזוי ווי די אזוי ווי די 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 נער אויף די כלים דארט. די איינציגסטע תירוץ פאר אזא זאך איז הרג'ע אים הרג'ע זיך אליינס. meaning, דו טוסט עפעס טאקע וואס דו האסט קיין ברירה, אבער דו קענסט נישט לעבן, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט, ס'קען נישט ארום גיין איינער אין כלל ישראל וואס האט געהארגעט משיח השם, ס'איז א unacceptable זאך, ס'איז נישט, ס'איז נישט שייך זאל זיין אזא זאך. איז דאס געטון? ערשטנס וואס, וויאזוי קענסטו עס טון? ס'איז דא זאכן וואס, וואס א איד קען נישט טון, דאס איז דוד'ס טענה אויף אים, דו ביסט גערעכט, די חשבון איז ריכטיג, אבער עובדה א איד קען עס נישט טון, זעסט דאך דער נער האט עס נישט געקענט טון. למעשה אבער, וואס איז די, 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 די משפט השם וואס דרייט זיך דא איז ממש משוגע צו ווערן. שאול סוף כל סוף ווערט געהארגעט דורך עמלקי. שאול האט פארלוירן זיין מלוכה ווייל ווייל ער ווען האט ער פארלוירן די מלוכה? ער האט פארלוירן די מלוכה וועגן שאול האט געהארגעט אלע עמלקים, דוד האט נאכאמאל געהארגעט אלע עמלקים. אבער אבער מענטשן אבער ס'איז. ער, ווי אזוי זיין טאטע איז געווארן א גר ווייס איך נישט, אבער אבער קען זיין ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל און ער איז געווען א גר תושב און האט מקבל געווען שם מצוה בני נח, איך ווייס נישט. על כל פנים איז די די. די ווי הייסט עס? שאול, יא אזוי די אשת בעל אזוי שמואל זאגט אים דארט אין די חלום אז פארוואס גייסטו יעצט שטארבן? דו גייסט שטארבן ווייל לא שמעת בקול ה' ולא עשית חרון אפו בעמלק. וועגן דעם גייסטו שטארבן, שאול האט עס אים שוין געזאגט פריער, און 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 למעשה שטארבט ער ביד עמלק, יא דאס איז דאס איז די, און ער שטארבט ביד עמלק בשעת מעשה וואס דוד הרג'ט עמלק על פי השם, יא דו כאפסט? so ס'איז דא דא, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט ווי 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 central עמלק איז אין די גאנצע מעשה, און און וויפיל ער איז אריינגעמישט דא, אז סיי ער ווערט געהארגעט דורך דעם בשעת מעשה וואס איז א מורא'דיג. און סיי דוד הרג'ט דער וואס האט געהארגעט יא, שאול. דאס איז מורא'דיג. למעשה די מעשה'לע דא גיבט דיך אפאר details וואס איז נישט געשטאנען אין די original מעשה. שאול איז געגאנגען מיט א קרוין, שאול איז געגאנגען מלחמה איז מורא'דיג, איך זאג איך בין מורא'דיג נתפעל פון די picture וואס ווערט דא גע paint, ווייל פון די details, די details זאגט אז נאך אז ער האט אראפגענומען פון שאול זיין קרוין, ער האט אראפגענומען, פשט איז שאול איז געגאנגען מלחמה מיט די גאנצע regalia, ער איז געגאנגען מלחמה מיט די גאנצע מלוכה, און אויף די האנט און אויף די און אויף די קאפ איז דאס דאס איז סתם די details וואס קומט צו דערצו. יא, א קעניג דארף אייביג גיין. נאכאמאל די קעניג איז אייביג אין די back, ער גייט נישט אין די front. געזעצן אונטער א בוים? ניין sure. יעצט איז שוין שפעטער, יא יא ער וואלט געדארפט זיין, נאכאמאל ער איז געווען אין מלחמות on and off, on and בעצם ער באלאנגט צו זיין ביי די מלחמה. על כל פנים. יא, איז איז למעשה דאס איז דאס אזוי ענדיגט זיך בעצם די מלכות פון שאול, מארגן וועט מען זעהן, מארגן זונטאג, וועט מען זעהן די הספד וואס דוד האט אויף שאול, אבער איז ווי געזאגט פריער, שאול'ס מלוכה איז א סתירה, ס'איז א סתירה פון פון extremes, און מען קען עס נישט אנקוקן סתם, מען דארף עס אנקוקן אויף די totality אויף דעם, סיי מצד די mark וואס האט געלאזט אויף די history פון כלל ישראל, וואס דאס איז די בעצם institution פון די monarchy און פון כלל ישראל'ס governmental system וואס האט זיך אוועקגעשטעלט אויף א נארמאלע אופן, און מצד די די מעלות וואס האט געמאכט שאול די אייבערשטער זאל אים choose ן אין די first place, און סיי מצד וואס איז געווארן נאכדעם די fallout פון פון נאך די מעשה פון עמלק. דאס איז דאס איז יענץ. איין מינוט. פיין. דאס איז נאר שייכות. על כל פנים, דו האסט געפרעגט וועגן די מלוכה פון שאול, די די ווי שאול צו ער האט געמעגט, צו ער האט געמעגט זיך אראפווארפן אויף די שווערד, ס'שטייט אין מדרש, די מדרש דרשנ'ט אז מ'טאר נישט, אך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, אז די אייבערשטער זאגט אז דיין אייגענע, אז מ'טאר נישט commit ן suicide, דיין אייגענע בלוט וועל איך תובע זיין פון דיך אליינס, זאגט די מדרש יכול כשאול תלמוד לומר אך, אז שאול בעצם האט יא געמעגט, און ס'איז דא א תשובה מהר"ם ראטענבערג ווי איינער פרעגט אים אז ביי די crusades האט ער געהארגעט זיין ווייב און קינדער, די crusades זענען אריין געקומען און זיי האבן געזען די גוים פון אינדרויסן, און זיי האבן געזען ווי זיי קומען, איז האט ער גענומען זיין ווייב און קינדער, ער האט מורא געהאט זיי זאלן זיי שמד'ן, און האט זיי אלע געהארגעט. און ער בעט פון דעם מהר"ם ראטנבערג א דרך תשובה, צו ער האט עס געמעגט טון און דאס, בקיצור דער מהר"ם ראטנבערג ברענגט די שאול המלך אז די גוים זענען געווען דארט און האבן געהארגעט, איך געדענק נישט פונקטליך די תשובה, אבער מ'דארף עס נאכקוקן, איך וועל עס נאכקוקן און איך וועל געדענקן פונקטליך, אבער אבער ער ברענגט די שאול המלך אז ס'איז דא אזא זאך א virtuous, ס'איז דא אזא זאך, על כל פנים, אבער יא, שלום.